Rybydd i chi nawr. Gallai hwn frifo eich clistiau chi, felly rhowch eich teledu chi ar mute nawr, jyst i fod yn saff. Bidwch gwrando arno fe. Falle fydd y bach yn swn llyd na gyd. Ti'n gwybod maen nhw'n gweud bod cwn yn gallu clywed syned dyw pobl ddim? Ie. Wel, mae'r un peth yn wir am bobl ifanc a phobl hŷn. Mae pobl ifanc yn gallu clywed amledd neu frequency uwch na phobl hŷn. Felly yr hynna wyt ti, y lle ti'n ei glywed. Ond siwt nhw'n profi hwnna, Rhys? Gyda pobl fel hyn, wrth gwrs. Eleanor a Libby, beth o'ch oedran chi? 8. A Sam a Toby, beth o'ch oedran chi? 11. 11. A Al, dyr y di fan hyn. Achos mi wyt ti'n... 26. Iawn. A ar y pen, Mr a Mrs Evans, Betsan a Howard, os allai fod yn cheeky, beth o'ch oedran chi? 66. 75. Reit, i'r arbrawf yma weithio, mae rhaid i chi fod yn hollol onest, iawn? Allwch chi wneud hyn gytrefyd. Dyn ni'n mynd i wared tôn. A pan ych chi ffili clywed y tôn rhagor, wy moyn i chi eistedd lawr. Iawn? Pawb yn deall? Reit. Sŵn, ysgwylwch yna, maestro. Pawb yn gallu clywed hwnna? Ie. Os oedd nam ar eich clistiau, falle byddwch chi ddim yn gallu clywed hwn. Felly mae'n dda bod pawb yn gallu clywed e. Reit. Canolbwyntio, pan ych chi ddim yn clywed y rhagor, eisteddwch lawr. O, mae Howard wedi eistedd lawr. Maen nhw'n gweud, os ych chi dros 50, falle byddwch chi ddim yn gallu clywed y dôn yna, so mae hwnna'n gywir. O, a Betsan wedi mynd. Na, ti'n iawn, fi ffili clywed hwnna, chwaith. Chi'ch pedwar, chi'n gallu clywed rhywbeth? O, Toby a Samuel wedi mynd. Libby wedi mynd. A Eleanor wedi mynd. Wy'n falch bod chi ffili clywed hwnna, achos dim ond cwn a slymod sy'n gallu clywed hwn nawr. Ni wastad yn joc am bod hen bobl methu clywed yn dda iawn. Ond mae'n wir. Fel chi'n mynd yn hŷn, mae'r nerfau yn y glist yn mynd yn llai sensitif, a dyn ni methu clywed y synnau amledd uchel, neu frequency, na rhagor. Arbrawf da, Rhys, ond allai feddwl am ffordd llai poenus tro nesaf, please.